Ah, sí, dus e proyekto aki ta un proyekto ku nos ta bezig ta voer uit den kooperashon ku gobièrnu, dus Entidat Públiko di Boneiru i Reef Renewal. E proyekto mes ta wòrdu finansiá dor di un grant scheme ku yama Resembit, ku ta spesialmente dediká pa teritorionan di paisnan europeo. I via di e proyekto aki lokual nos ke hasi ta drecha nos maneho di e área di Lac. Dus den e lastu añanan nos a ripará ku tin vários kos ta pasando den Lac. Nos a mira ku por ehèmpel e yerbanan di laman nan kondishon ta deteriorando, e ref pafó di Lac tambe ta tin tin indikashon ku ta deteriorando i di mes tin mas tantu hende ku ta hasi uso dje área. Lokual nos ke hasi ku e proyekto aki ta pak an e parti di naturalesa, Purba drecha esey, pero tambe pak an e parti social, caminda cu nos lo tin ranger presente den Lac henter ora pa por informa hende, soru cu tur hende ta sigui e reglanan y di e manera ey por haci uso di e area den un manera mas sostenibel. Sí, claro, e henter e intencion di e proyecto aki ta pa nos drecha nos maneho di e area. Entonces esaki ta wordo haci ori hunto cu tur e usuarionan, pero tambe e operatorsnan cu tin den e area di Lac caba. Den un manera ku mas nos por integrá e diferente usuarionan, anto di un manera ku tur hende por sigui disfrutá dje área. Sí, dus awor aki nos a partner ku Reef Renewal, nan ta nan a traha un coral nursery den un área di Lac, kaminda nos ta bai tin koralnan di e tipo elkhorn òf Acropora palmata. Anto e koralnan aki, aki un aña, un aña i mei mas o ménos nos lo planta nan riba e ref. Na net na entrada di Lac einanan. No, no den e area di Lac mes, pero si den areanan caminda awor aki tin coral caba y areanan cu historicamente tabata tin coral. Si, claro. Nos ta hopi contento cu nos a haña yudansa di Entidad Publico di Boneiru y tambe di Gobierno Nacional di Hulanda cu a yuda nos cu funding pa nos por haci nos maneho di sargassum mas mihó. Dus cu e cen cu nos a haña nos por cumpra mas material. Ku ta yuda nos por saka e sargassum di un manera mas efisiente. No, esei tambe ta parti di e planesnan ku nos tin, pero den e promé fase nos ke focus mas tantu riba saka e sargassum na e áreanan kaminda nos sa ku tin un problema. Dus esei ta entre otro e beach ku tin na Foodies akinanan i tambe na Punta Kalbas. Pero tambe nos ta investigando nan investigando maneranan ku nos por rekohé e sargassum promé ku e yega tera, dje manera ei nos por saka mas tantu for di den awa tambe promé ku e kousa daño. Kuminsando sèptèmber nos ta bai tin dos ranger full time den Lac, dus sikimen ku tur dia Stinapa lo ta presente den e área di Lac i di mes pa e próksimo temporada di sargassum nos ta spera di ya kaba por tin e materialnan ku nos mester pa nos por kuminsá Saka mas tantu sargassum ora ku e yega. E nursery di Reef Renewal di mes stay kaba. E plantamentu dje koralnan tin ku warda te ora e koralnan krese bira un tiki mas grandi. I na fin di aña tambe nos ta den kombersashon awor aki ku un team ku ta bin hasi restorashon di e seagrassesnan. I e proyekto ei tambe ora den komienso di otro aña nos lo tin mas informashon tokante kon e ta bayendo i ki sitionan e tipo kos ei.